Sikwamqalo apha emakhuzini kulala se-Alice. Kwamqalo kwa Chief Mqalo sisabasa apha amakhwenkwe aseza usibona sibasa nje sisalungiselela uba kumiswe iimbiza zoomama inkosi sizobhiyozela umgidi wabantwana bethu abazukulwana bakaDlamini abayi-4 komkhulu emakhuzeni. So yimini lena besikade silindele or slightly anxious of how the day will turn out, but siyavuya siyambulela uThixo basidisa lapha. Lento oyinikiweyo Dlomi yintoba unayo iability yozijika uzakhe ube yilento ufuna uba yiyo. Siyavana ke madoda. Sinikhuphela ke ngoku ekubeni nibe ngamadoda nizakhe nizenzele. Siyavana. Asinifuni ebutywaleni. Asinifuni kwi-drugs. Abantwana bethu bayaphela bavuthulukile. South Africa ingenelwe zii-foreigners ezipeddlisha ii-drugs. I-deliberate laa nto kufuneka nivule ingqondo, i-future yeyenu. So ukuba nilibele kudlala lamke lizwe limke namaSomalia enifake ii-drugs, back off kwi-drugs kwinto yonke nizawuyenza. Ndiceliwe ke apha ukuba mandinithambise. Injongo yokuthambisa ke ifana nento yoba kuthiwe uyaphehlelelwa ebudodeni. Animazi umntu othe manithambise ubone ntoni na kum. Anditsho uba ninasiphene. Kodwa ke ndicinga uba phakathi kwento azibonileyo ubonile uba ndizamile ukuzakha nokuzenzela. So ndiza ke mna ndizawunishiya nje nelo lizwi ukuba ubudoda kukuzakha nozenzela. Sinifaka ke kuloo ndima yoba nizakhe nizenzele. Mandiqale ke nguwe ke mzukulwana.
Namhlanje ke babuyela kule nkundla kaba umkhulu uNqweniso. Ngabazukulwana belikhaya aba basisizukulwana uThandisizwe, basisizukulwana kuba omncinci uMthobeli, basisizukulwana kutadoba uNozipho, bangabazukulwana kuLindisipho, babe ngabazukulwana kuSidima, babe ngabazukulwana kuSandile, babe ngabazukulwana kuZakhelo ongasekhoyo. Ndifuna ke sizoleke sithabathe lithuba loba sithi kuThixo enkosi bawo ngokusigcinela abantwana, kuba ngokwakudala yayingenziwa loo nto leyo, kuba into yokoluka yayizenzekela kakuhle kungekho zingozi nazinkathazo. Kodwa kule mihla sibona ukufa kwabakhwetha. Simele ke ngokuqa bebuye bebeye beyi-4, babuye beyi-4, kuba phambi koba senze nantoni na sibamkele sibikhaya ngomthandazo. Sizawunikela apha kumdala uSiyanda uqala. Sihlabele nje ivesi enye 1 ethi lukhangele kuwe mfana mkhululi ukholo lwam, ndive ndakubiza izono zisuswe. Khasihlabelele ke mdala utsawugqiba. Lukhangele kuwe, lukhangele, lukhangele kuwe mfana mkhululi ukholo lwam, ndive ndakubiza izono zisuse, ndakutarhu zisandi olele. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya engcwele, Thixo wabazali bethu, Thixo wokhokho bethu, Thixo kaThandisizwe, Thixo
kaNomshawuti, Thixo kaNozipho, ubunguThixo izolo, nguThixo namhlanje, usezawuyaba nguThixo kude kuse esiphakadeni wesiphakadeni. Siyakubulela Thixo, siyakubulela mzali. Xa Nkosi besikucelile ba onyana xa bethi beza kuye esuthwini uzubathwale wabafihla Nkosi phantsi kwelo phiko lakho. Sithi Nkosi siyabulela kakhulu, sithi Ebenezer Nkosi kude kwalapha wena ubanceda. Bakhona ke Nkosi njengoba besisiva ezindabini abangafumenanga elithuba wafika kusithiwa abantwana abalenze, kodwa ke wena Thixo ngeenceba zakho waba nabo wabathwala. Sithi iba nabo ke Nkosi xa bezawungena kwesi sigaba sitsha. Athi umpostile uPawulos xa ebhalela incwadi yamaKorinte athi okusuba bendingumntwana bendisenza njengomntwana, ndicinga njengomntwana, kodwa ndithe ndakuba yindoda ndazibhangisa zonke izinto zabuntwana. Sithi banabo ke Nkosi bancede benze njengokuba esithi umpostile uPawulos uba ebebezenza phambili bazibhangise zonke. Basikelele ke Nkosi ubathambisa nqelu, sikelele le family, usikelele lo mcimbi oza kuqhutywa namhlanje. Konke kusicela ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Matiba naba abantwana babuyile endle, sabamkela ngendlela endicinga uba iyona ndlela bebefanele babamkelwa ngayo. Ngoku ke abantwana bathi babuya, ootata bathethe nabo ukwenzela uba bayazi nendawo bafike kuyo. Noxa ke bengasiva nje, kodwa ke funeka sibhekisile kubo. NdinguSidima mna, ndinguyisemkhulu omncinci kwabantwana. Ndizawuthetha ke ndibhekise kubo kuba ke ngokweprofession ndingutishara. Abantwana ndibabona iminyaka ingapha kuka-23 bekhula ke besoluka. Ndithi ke mandivule indlela ukwenzela uba amadoda azowuyala. Ndinewari ke uba utata behlala nabantwana kekho. Bendifuna phaa ukuba ndiyale ndiqale ndibulele kuye. Phambi kokuba ke ndibhekise phambili, bafana bam bazukulwana, ningamadoda ngoku. Thina sasiyazi kwangeola xesha nanizalwa ukuba nawuze noluke xa lifikile ixesha loba noluke. Indoda ke ayizichazi, iyabonwa. Akukho need yento yoba uthi icaseke uba wena uzabumisa ngobudoda bakho. Sithi abazawuthi ngokubona kwakho ekuzimiseleni kwakho ebudedeni, sithi yindoda ke le. Le process benisuka kuyo yobukhwetha ibisisikolo esiyana sokuba ubheke phambili. Apho ke ngube nibhalile khona nifikile. Suba siphendule into zenziwe nini ngoku. Uthi hayi utata okanye utata omkhulu uzawuthetha. Uzawubizwa ube lapha uziphendulele. Ilizwe ke sihlala kulo lonakele. Asinawukwazi nathi asithandi. Kodwa akwenzekile uba abantu abasuka kwamanye amazwe bazosigqibela abantwana bethu. Asinawugqitha ke kuloo nto ngoba urhulumente wethu usiyekele. Okuseleyo kuthi ukuba masiniyale. Njengoko nisazi ke nesilungu. Khona into ethwana yesilungu ethi not all poisons are labeled not to be taken.
niyababona abantu abahamba ngenyawo, abahamba ngezithende, abantu abashota ngongcwatywa kangoba befile. Ukuyiqala kwakho ke lanto kuthiwa zii-drugs akululanga ukuba uphinde uphume. And kumhla wayeka ukuba ngumntu wena, emva koko uphila ubulwanyana. Yile nto ke ndisithi yipoison leya, qha ayikho labeled not to be taken. Abantu bayafika kuthiwe khayive mana ayizokwenza nto le nto, ude uyiqhele ube addicted. Ndifuna ke bantwana bam nobane, njengoba noluke nobane nje, nibambane ngezandla, nikhuzane ezintweni ezininzi. Ngelishwa ke nihlala noonyoko, abawuhlala bengoonyoko kufuneka nibahloniphile, niyazi ukuba nilapha nje ziindleko zabo ezingaqalanga namhlanje, ezaqala ngalaa mini nafika apha emhlabeni. Nize ke kuyo yonke into eniyenzayo nibahloniphe, nibathande, nivuyise iintliziyo zabo. Kondawo phaa eBhayibhileni ethi unyana osilumko uyayivuyisa intliziyo kayise. Sizawuncoma ke kuba ke sinabantwana abakwazileyo ukuziphatha bade bagqitha phaa ebukhwenkweni. Ningacimbi ke kuphelile ke ngoku ningamadoda. uLeolo i-rugby player esinethemba uyazenza ikhalazi neze Springbok mhlawumbi, but ba uyawuziyekela ke etywaleni neziyobisi, uyawuzibona ephulukana nayo loo talente esiyibonayo isakhulayo. Isikolo yona nto phambili. Uba nijongile ngokuhlanti kukho umgquba apha. Lo mgquba uzizelanga apha. Uba niyaphuma phandle nibona izindlu apha. Apho nisuka khona kukhona izindlu. Kuthi ke xa kubuza abantu kutheni nakuzela umgquba kwabuhlanti, imana evele ezulwini yehla kakanye, yonke into iyasetyenzwa. Lo mgquba ulapha kobuhlanti into yakulala ibhokhwe, umntu wezibhokhwe uzisebenzile. Ezi zindlu nizibonayo zakhiwe apha zakhiwe ngabantu, xa bebuzwa sibabuza bazisebenzile. Eza zindlu zotata omkhulu benu uziphaa eMonti naseQonce, xa sibabuza bathi kwasetyenzwa. Indoda kuzibe indoda funeka isebenze. Kule tray ke zawushiya la malala ndizabe ndiphinde ndinisoke. Lena ke imali yomsoko ayomali yakudliwa kakubi, imali yokuqalisa uzakha. Badla ngokuthika abanye abantu uthenge inkomo. Ndiyanikezela ke ngoku kootata baniyale, ningalibali nakanye. Yonke into abazayithetha apha niyiqale niyimamele. Enkosini ke Madibane ngayani. Kuthiwa ke mntana mfana uzawuxelelwa ngenye imini, kuthiwa wawubethwe ngomkhulu entloko. Uyasebenza koku kubethwa ngalo mkhonto apha entloko. Jabulele. Into yokuqala ukumbulela nokumncoma ngulaa tata phaya enisebenza. Sithi siyabulela ke sokhanga usiphathela kakuhle abazukulwana bethu, kude ke kufike ithuba loba mababuye ehlathini bengenamanxeba bengenazivuma. Ngendlela yempatho yakho uye wabaphatha ngayo kakuhle, ubabonisa nendlela yokuziphatha. Ukuthi andizubiza one by one mna abantwana babantwana, ndiza kunidibanisa ngegama elinye nonke, igama lembeko, igama lokuhlonipha, nale ndawo niye nazofikelela kuyo ngoba namhlanje. La mazwi
abekwayo phezu kweentloko zenu. Umntu uyazikhethela ke elona lizwi alivileyo ukuba liyamkeleka lakumphumeza nasekukhuleni kwakhe. Imbeko ke bazukulwana yinto yokuqala kwiinto zonke. Funeka umhloniphile utatakho, funeka umhloniphile umamakho, ubahloniphe noodadewenu, umhloniphe nohamba esitratweni. Uzibonise ke ngoku into yokuba umdala ngoku ucela amathamsanqa kubantu abadala for intoni ukwenza ngokwenza kwakho imbeko. Imbeko ke bantwana bam kukutya okuvuthiweyo ekufuneke kukho nangeliphi ithuba phezu kweentloko zenu. Ukuthi siyanibulela ke ngoba nokubuya kwenu kulaa mzi benikuwo khange sizova iripoti ekuthiwa abakhwetha banje nanje nanje, abakhwetha benza oku noku noku. Oko sikhona singotatomkhulu benu besisiya phaa kuni kulaa mzi wenu, simane uyanikroba kuba sifuna ukuqonda intlalo enihleliyo ukuba ngaba nihleli kakuhle na. Kuba kaloku nangalaa mhla sasiyonozisa sasinixelele mos, kodwa sisithi asiniyali into yokuxa sinixelela ngeento esingazifuniyo ukuba zenzeke malunga nalaa ndlu yenu. Azenzekanga ke izinto ezimbi bazukulwana, nadeske nabuya nezekhaya. Esithi ke funeka nihlonipheke bantwana bam, ningamadoda ngoku, kodwa kaningawo amadoda ukuba aninakuthunywa. Noba umamakho uthi vasisitya, sukuthi mama mna ndiyindoda nawuva sasitya. Enza laa nto ubukade uyenza mntanam nangoku ubuseloo nkwenkwe. Athi umama esabethe kuwe enza oku ukwenze. Nangoku ke akutshongo ukuba kuthiwa uyindoda akunabe wenze nto uyithunywayo ngumzali. Funeka laa mbeko ubunayo ungayilahli, uphoxe abazali bakho. Kuba uthi usabe wonile phaa ngaphandle usenza into ezirongo, akukhalwa ngawe kakhulu, kukhalwa ngabazali. Kuthiwa mntakabani. Ibuhlungu ke loo nto ebazalini, into yokuba umntanakhe abizwe ngoburongo ezitratweni, mntana lo uphofu ke ngoku wenza yena ngokunokwakhe. Itsho ukuthi ke bazukulwana andizuba nawo kangako amagama endiza kuwathetha, qha nina nizawabamba la magama azawuthethwa ngala maxesha. Umntu kuyazibambela elona gama eliphucukileyo kumagama azabe ethethwa zezinto, elona lizakwazi uba limphumeze impilo yakhe yonke ade sikazokufikelela. Uyasibona sigugile, sifumene iminyaka emininzi kuba sasivile uba into ethile iyahlonitshwa, into ethile iyahlonitshwa. Bantwana bam, andizukuthi nantsi into yotywala, hayi, mna ndithi nantsi isepha eze nikwazi nani ukuthenga isepha, nikwazi ukuvasa ezaa mpahla zenu nizabe nizityiwe ezintsha xa zithe zamdaka. Enkosi bazukulwana. Bonyana, sinento embi esinayo apha eMzantsi Afrika. Abantu abangoomama nabantwana bayaphela, bayafa apha eMzantsi Afrika. Sijonge kuni ukuba niphinde nisiphakamise isizwe sethu. Awukuhlanga phaa phandle. Ndithethile ke ingwevu, zawabeka ndiziwagxobha mna. Ukwam kukuthi nikhumbule apho niphuma khona. Singabantu kuqala sibe nala magama siwaphiweyo ke emveni koko, kodwa singabantu kuqala. Wonke umzali ngumzali noba uzalanga na wena. Lo mbona uhamba esitratweni unxibe overall neegambuti ezimdaka ngumzali nalowo. Nihloniphe Bonyana, nihloniphe. Ndiyathanda ke ukuthi abantu esiphuma kubo ngamagqobhoka, into ezininzi sebazibeka ecaleni. Ndifuna uthi kuni ningazilibali
izithethe zakwantu. Lo mgquba sinyathele kuwo namhlanje usenze izinto sizizwa namhlanje. Lingayilibali loo nto leyo. Ngesintu kuthiwa always center yourself. Remember who you are. Amathamsanqa ke nento ezinhle zawuvela ukuba niqale nihloniphe abangaphambili kwethu. Asiyonto ngaphandle kwabo. Ndiyayazi ke ba singathembela kuni. Bese siqalo sokulungisa lo mhlaba wethu waseMzantsi Afrika. Siyazama but siwadinga amadoda aqotho. Yema ndinibona nje apha. Ndiyathemba ndakongeza lo madoda azamulungisa. Ningamoshi. Ngezi inkozwana ndithi ke kungacimi endlini nikhona bonyana. Cama kudlamini. Usibakho semhlangwini nani bodlamini ufati umbokwazi kuhle uba sibe lapha ngale ndifuna ukuthi ke ngoku basendalibala zama ukuba ishwankathele kwezi ntetho bekuthethwa phezu kwazo. Bantwana bam, nisethamsanqeni lokuba nidityaniswe noluselwe ndawoni nizii-cousins. Phaa ke esintwini kuthiwa abantu abavanayo kuthiwe baqabana imiqolo. Le nto ithi baqabana imiqolo isuka ekubeni nibe ngabakhwetha kunye uzifaka ifutha ungakwazi ufika apha emva uthembe ke ngokugqalo wakho uba nguye oza kuqaba umqolo. Ndifuna uthi ke ze niyigcine le relationship niyakhelwe sesi stage ebomini benu. Nibancinci, ilizwe li-open. Sebetshilo oodade uba lisenakho uninika ii-opportunities ezininzi nezinkulu. Noba ngenye imini ungazibona useMelika, funeka ukhumbule into yoba ndandiqabana umqolo nabanye. Nxibelelane, nigcinane, kuba ngokugcinana nizawukwazi ukuthi xa umbona omnye uba heyi uyaphuma esiporweni ukwazi uthi heyi ihlo khwetha ingathi noko uyayilahla khawuzama ubuka. Mandiyibulele into yoba nibe nokuziphatha kakuhle kwezi ntsukwana niphaa. Akho reports zifane sizifuna niyibamba apho ke bantwana bam. Ookhokho benu bonke bakhulela utata ondizalayo uzalwa ngoba ungqaliswe azale uKhayelitsha umkhulu wawamazala, ndizale unina kaYolisa azale uYolisa. Utata omncinci ongumthobeli yenza ngebomi le nto ndiyenza. Uzala uSandile, uSandile azale uNtombomzi, uNtombomzi azale uHlomi.
utata omncinci uphinda azale uzakhele ubandile uzakhele azale usandiswa azale uhlumela. Yayenza le mbali ukwenzela uba abantwana bazazi uba bamnombomo ngokweli khaya. Ayibanga yimisteyiki into yoba sizobolusela kweli khaya lingukhaya khulu. Funa ke ukuthi nizigcine bantwana bam, kuthethiwe eBhayibhileni khona nje indawo ethi umfana yakuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe, yawutyeneneza ngantoni na umendo wakhe. Ithi impendulo ngokuzigcina ngokwelizwi. Ithi ke le nto kufuneka kuqala ube ne-contract nesiqu sakho, that I will make mistakes, ngizawuzenza impazamo ebomini bam, but I will not allow ukuthi mistakes zidestroye ubomi bam. So niyigcine loo nto leyo. You should remain bound to yourself. Funeka ubuyele kuwe qho, umane uzibuza uba ndingaba ndazalwe ndinje. Then loo nto leyo iyakunika iperspective yokubheka phambili. I-emphasiziwe into yoba nibahloniphe abazali. Isiqalo ke sobomi silapho uhlonipha abazali. Banihloniphile abazali benze unakho ukuba nibe nikule ndawo. Xa ndiqwela mandibuyele kuweKhankatha. Umkhulu Dlamini umsebenzi wenzile. And ndiyacinga into yoba uwenze unayo into yoba abantwana ngabantwana bakho, ngohlobo lokuba ungukhazini kuThembelani ongumntwana weli khaya. Uphinde ke xa ndivayo ubungusibakhulu ngokwasegazini, ibingabantwana bakho, bagcine kakuhle, babuya bonke berayithi. Siyabulela ungayiyeki wenze njalo nakubantwana baphathe kakuhle, yakukusa phambili. Ungalibali umane uzigcine i-registration. Sifuna ngomso uva kusithiwa ukhayityiwa useloKhankatha because awurejisteranga kwawufesisizwe, ngoba kaloku sinabo amakhankatha, siphinde sibe nabo no-bogus khankatha ekufuneka ngomzuzu othile sibakhabele phaa ngaphandle. Kuba ke ngoku wena uyayekelela, uyawube usilahle ezingcukini. So uqina kule nto kuyo. Sibulela kakhulu bantwana bam, niyatsha nifuna ukwenza niziphathe kakuhle nalo lokugqibela. Bulele ke nakosibali aba umzi wakwaRhadu uzosimasa, unilandele, unigadi uba niyotshona. Ubuhlobo bakhiwa ngolo hlobo. Enkosi, ndiyabulela la. Ngibone abantu beshiya ke, ndishokoxekile ke mina kuba qho kuthiwa bhatala, uhamba kambe kuthiwe tata into ethile ibambeke endaweni ethile yethu nana ingathi kulahleke naleyo bendinayo. Inkosi yoba nithengisepha madoda ayiyo yesavana. Inkosi Khangathi mawathatha kaphindele finance. Oh, hamba hamba uyosebenza, hamba uye emsebenzini, hamba uyosebenza. Oh, hamba iyo ayo
Molweni mandwendwe. Apha ke kwadlamini kwadima kwesibakhulu kwamakhathangulu kwadlomile ekhaya ngenxa yoswela umalusi. Sibona kufika abantu befika ngengoma. Bephethe izinto ezinhle ngumgida wabazukulwana bam. Abantu ke bayayibuza impilo ukwenzela uba bazochaza nemvelaphi. Ndifuna ukwehla ke ngoku. Mandibulise bethuna lenkosi bakhulu. Kotiba uDlamini emva kwemini. Ndisithi sithaba silapha ngale mini kaYolisa. Siphuma enceqa phezulu. Enceqa phezulu siphuma koJola. Kongwanya kovukuza umbethe koqengela ocheleza abaphayi siphuma apho nje siphuma ekhayeni sithunyiwe njengoba silapha nje asizizelanga sithunywa ngabantu abakhulu noba ke mhlawumbi singaba mhlawumbi sileli qaqobana lingaka kodwa sithunywe ngabantu abakhulu ngumzi wabantu abadala lwa noxa bengasekho ezo zinto ke asizozinceda zinto zokuphila kwethu silandela bethunana ekuphumeni kwethu usisi wethu esimxabise kakhulu esimengaye kwelakhaya usisikhuthala manditsho ngoba ngusisikhuthala ndisanda uyivapha nangokulonto ndiyilibele thina simbiza ngeziteketiso ngoku ndibuza ngubani kanene sithi ngubuli thina buli siphathe uthi bullet yonke nje laa nto sime ngale ntombazana silapha nje sifikelwe zizinto ngayo sathi asikwazi noba imeko zithina ungamlandeli umntu mosi ayizuphela into yobana imoto kuthiwa ilandelwa luthuli lwayo silapha nje loo nto kotiba ke silapha sendishilo singaba bantu bakwaJola inkomo sicela uxolo uqala ngofika ngeli xesha mhlawumbe manditsho kusemini kakhulu siphathisiwe phaa ekhayeni tatam ngabantu abasiphathisileyo belakhaya kwamantlana siphathiswe apha ezibhotile zi-12 kuthiwa masize nazo apha ekhayeni sizokwambathisa sigquma umqolo nathi sincedise entweni ekhoyo siphethe zona saphatha nale case yale bhiya kuzo kukho nevoucher yakwa-Truworths le voucher sifuna uba uyolisa uyoli athi uphuma kwakhe ngexesha lakhe xa eqomba uthe hu noko akhange ukukhangela njengomntana esikolo siphethe newotshi apha uzojonga ixesha abantwana ke ngoku kule mihla sebesebenzisa ifowuni kodwa ndiyaqonda okokubana sapho lwasekhaya kuyafuneka uba uyolisa athi xa ejonga esihlahleni yimenzele isidima sifuna loo nto ngale wotshi siqokelela isidima uyolisa siphethe ke ngoku nale gusha bethuni sathi noba akho nto kodwa loo ntwanana ikhoyo iyakwengeza entweni sanabo torhona bugcwabalalana apha obungange-2,450 rand sithi ke ngoku ze kuthi apho bekuvulele khona mhlawumbe kwesasikhewu kuba xa kusetyenzwa matiba akululanga abantwana aboluswayo ngabantwana besikolo manditsho so le misebenzi imisebenzi yabazali so sizoncedisa kuloo nto ngezi zinto sisiphetheyo sisithi ze niqhubekeke ngomsebenzi womntana wethu esimthanda kakhulu uMayoli nibheke phambili amakho
Khojola boqenge babomphankobo ningabakhuzi noba ke abakhuzi benu abasekho kodwa ke nize kuba nilandela uthulu labakhozi benu. Namhlanje ke sayawucela uzalo kwela khaya nibuyisa izitya ndise ngabapha oko kuthi ze kwande apho benithathe khona ze kuhluminqa Amapho. kuhluma ingqolowa kuhluma umbona kwenzela uba kusala inhlutha. Ndiyayiqonda ke kwezinye indawo benithatha ebhankini iyocutha ke kodwa ke ze kwandela kuyo. Apha ke eKodlamini niyabulelwa niyamkelwa kuthiwa khululani ijasi kukokwenu nalapha nake ndibabe nithe nithunyiwe ze nithi phaa ebakhosini bethu aba baqondewa bamathume nina sibamba ngazibili. Intle le nto niyenzileyo. Ubukhosi obuneminyaka eyi-47 eneminyaka esibhozo kufanele uba kudala balityala kodwa nina nikhumbule sayeka ukuba kusekho natholela mpunde na kulaa mzwa kaJoni ayizange waphakela loo mntu nimbulayo usiyisekuthala sengowalapha lo nimbulayo nimbhulethayo. Nje Nkosi ke bakhosi andazi ke noba ninathothi nandiningcamlisi nizawuthathwa ke ngolu nathi banibonele indawo ninokuhlala kuyo banenzele ikofu niphule. Uyalikhaya into lesibhidle enye usinganifonele nonke kuba niyalandana emva kwenu isakaba ngena bayigeyithini ibekero bengena egeyithini bona yile ngathi asimnihoya ngabantu kuthi anilungiselela sanilungiselela senza ningadinwanga kodwa sakhambe njani Diraudia animazi zabhizi lapha sabhizi kwela ntshali. Okay ubeka abantu banenhloko apha baphuma nabelisa inkolo nje ba simlibase ngono bakati siyibulele bazoyeka abantu abadala. Diyalunywa. Diyalunywa.
Mandini Molweni izindwendwe ezinhle. Amini. Esuka kuthanda kwazo apho sisuka khona. Ngathi niwombelanga lo mzi wakho ukuthi siba nethemba kufika abantu lapha. Not indlavini. Ndibona ndibaziyo wena andazi abahamba kunyena. Okanye bazala ngozana kwabo abo bazala khona. Bangathi bazala. Okwenza xa singakeli Dlamini sibulele sibombokazi okhatu agwaza sithi ke kuba sinonyana olapha masincedisane nosapho. Okay. Khona ke lekwekwana size nayo apha nezinto zokuthoba sisebenzisane nosapho. Siyayazi umama kaloku umuntu onamabhulu. Asifuna ukuthi ke ngoku simphoxe. After simphoxa eZamini siyabulela sithi ke aba khatshwa umngoni apha ngasemva ukuthatha umngoni. Uthatha umngoni ndabawo ke umakhulu kule ntwana uhlumelo lo. Utata omdala ngokombi ke lo. Ndiyamazi nasixheko phaa ngasemva sisangene nayo. Utata omncinci. Udala ndabawo ngapha nabamphelezayo kweli cala. Nguye ke Mandela. No, apha ekugqibeleni ke ndingamlibala inkosazana yangapha emagebeni. Nkosikazi. Amamegebe. Oh. Mamtheni. Oh, lo mesuthu. Mandiyeke ngapha yena bengazanga. Mandibulele man. Ndinamkele. Aniqala uzapha. Into nayo nafika ndiqumbi. Azange ndiphathe kakuhle ncam. Bona nophule umntwana bebele. Ithi kinto abantu abayilandelayo into yabo ayingomaxiliya ngamahomba. Nizindwendwe zethu ezamkelekileyo esithi xa sizibona sizibuke. Sizawuzama ke uba kusindwe ngobetholo ngoba le nto niyenzileyo abanye abantu zange bayibone, abanye abantu bayayika. Sike sivuleke abantwana bethu xa bedlala kanti badlala nabantwana babantu. Ukudlala kwabo ke zikwenzeka into ezingasazi siyamkele ngolo hlobo yilalo na ingabegusha lithi ibulelwa ndim isithi khulani ibhatyi zenu nonwabe usekhaya nalapha. Sawuke izintombazana nkosikazi ezibhale izinto nezenazo apha zekoni ngenye imini xa nisirhwacile njengezihlobo zethu bake yonakale ubukhosi njengezihlobo zethu sihamba nohlumela sisithi asumkhaphe siye kwabantu bakubombude engxaki esiXhoseni ziyavela abantu funeka basi ndibona like ubuhomba benu ngoba maninzi amaxeluko aphandle. Mna ndinibona niseza phaa ndakuqala uba ngamahomba la ndingekazibone zinto. Enkosi ngokungazenzisiyo ndithi khululani ibhatyi nonwabe usekhaya. Iinkobe ezityiwa apha sakwabelana ngazo kude kube sekugqibeleni. Enkosi semgcineleni uhlumela uba ngowethu. Kalabiko,
ababecele ubuhlobo kwelakhaya abasekho ngoku, kodwa ke sawuphinda sithi mkhosi kuba ke sasicele uzalwa nangoku sisazalana. Umbulelo wam ke lowo, uba niyafuna kuthetha ngezinto nize nazo ningathetha. Ewe, sizinto esizibonayo nesizibukayo nesizingqameleyo ngaphezulu. akho nto sinothetha ingako ngazo. Into enye singayithetha ukuthi xa besize apha sikulila noko uqhelekile esiXhoseni ungayongena emzini ohloniphileyo hamba ngezandla ngakumbi othi oxabisane nawo. Ucelwe uzala kwasazalana ke ngoku sathi hayi masingene njengabantu abonakala ukuthi uphuma emzini. Akho nto ingako yodlula lawo singaphinda siyithethe ngezinto zizinto ongenwa ngazo endlini emzini. Hayi ke mandizibulele sasithatha ke sizawuninika laa rontanto yayo bendiphithezela nje ndiniyekela ityuwa lilanga nicula into wabe ndisawutshekisha endaweni nohlala kuyo ukwenzela uba nikwazi uzonwaya. Usisi lo uzawuzama uba nihoyakale kwezinye izinto, mna ndisabulela nje ezi ingaske ke zibhalwe phaa kubhalwe nomntu wazo ecaleni. Siyavuya? Yes. Bathi ugqiba ka bangene phaa kuloo ronda enkosi. Abantwana bethu bomama asibancancisanga iibhotile. Sesisenza nje into yoba ke noba ningazibuyisela kootata
ixhomekeka kuni ke bahlali banawuthi kwazi nina wayi thina sibancancise ubisi abantwana bethu nalo ubisi oluncanca ngaba bantwana bancanca bathi xa bekhula samane sibaphake ne-Coca-Cola ezi bathe ekukhuleni sabapha neziponsi bayazithanda iikeyiki abantwana sabapha neekeyiki nazi ikuku bomama ezityiwe ngaba bantwana sibatyisa ikuku aba bantwana nazi zonka ke bomama ukutya kwethu izonka zethu zingabi 2 4 ziyi-6 zintandathu izonka zethu iijemi zethu bomama zintathu nansi into yokuqaba inyobhanyobha zombini iijemi zintathu kubekho neekheyisi ezintathu ze-Coca-Cola zedrinki sibe nazo needishi ezimbini ezintathu zobeka isonka sibe nawo namacephe bomama amathathu ukuze abamama bazawuqaba bakhawulezise ilanga liyatshona bangasokoli sinayo nemela ndazi kutheninye kodwa imela yethu engamelanga sinayo nemela saphinde silandenye for uba ithi xa ikhwela inkunzi bethe nca and then sibe nazo neento zowuphatha bethunana kwadlamini kalo singabelungu kwadlamini singabelungu nazi iplastiki ke bazawuphiwa mama bafake isonka neento zabo kwezi plastiki liphi ilaphu lonqunqe sinawo namalaphu bethunani lonqunqe nazi izithebe zethu bomama nawuxola wethu izithebe zitywe zimpuku nazi izithebe zethu nxa babe sasazisebenzisa nazi izithebe ndiyanikela ke ndinikela kumama uhlala abone ke uba wabanjani ukutya esabelo mama oomama so ke inkosi zikhona ke nedrinkana ezizikhepi ezizayo ke endiqondayo ke white buyaba zezentloko zeenyoka idrinkana ikhephi ijusana phakama ke mama ukhitho kanye ucele kuba kuthiwa hayiza ngendwendwe amantombazana ukhona umama obulelayo hayi bazabulela kaloba naboma bethulana Uqonyo. Masithi ngukhayilethu okanye liqonyo. Abakwamkhulu. Yes. Liphi ke iqonyo? Akaphakame kaloku makathi standard manje. Liqonyo. Kuba likwa likwa. Abakhona qonyo. Bapha abakhozi baseqonyo bethuna babamangwevu. Mabathathele ngumangwevu. Nanku sisiya wathathela. Ngabaphi abanye nake ndingukhuthala igama lomzi wam apha kwaDlamini intlangwini osibakhulu kule family yakwaMqalo emakhuzeni kwisithili saseDikeni kwilalana entle kakhulu ekhangeleka ingathi ilalana ejongeleke phantsi kodwa ndingathi ngumdengentonga welali lo apha ke kusebukhosini
Kosibakhulu, oDlamini, inhlangwini, siphansi kwenkosi yethu Ugcinisizwe, siphansi kukagcinisizwe ke apha ubhuti wethu ke ungumkhuluwa kubayeni bethu yena, engoyena ke ngoku selebambe intambo zobukhosi. Aba bazukulwana ke kubekho isigqibo soba mabasebengena bonke ngexesha elinye. Andizokunaba ke kuba ke eneneni ndigqibile xa ndisithi ngumgidi omkhulu kunene oxabiseke kakhulu wabazukulwana bekhaya. Abazukulwana bekhaya ke zintonga ezisekhosi zekhaya kwixesha elizayo, ngethuba apho bawuthi sebemkile bonke ehlabathini oyisebabo ibe ngabo abaphetheyo. Sazi ke ngokuba omnye wabo uyawuba inkosi yamakhuze yexesha elizayo. Siphethe lo mbhiyozo ke unexabiso, ulixabiso ngolo hlobo. Siphethe apha silapha namhlanje ngokubumba ikamva lenkosi ezizayo zangomso. Sinelunda ke ngalomsebenzi. Siyavuya ke, siyabuka singomakhulu bekhaya kuba kaloku aba bantu kwasebuntwaneni babo bebezintsana zethu. Ngoku sibukela ukubona iintsana zethu zikhula zade zabe zifikelela kweli nqanaba loba zibe ngamadoda. Ayingomadoda nje ke, omnye wabo uyinkosi yamakhuze elandelayo. Sinelunda ke ngaba bantwana banamhlanje kuba banegama, bephuma njena ebukhosini sebenegama. Ndithe ndinguNosimo igama, inkosikazi kaSandile Mqalo, apha ke kule ndawo kuthiwa kusebukhosini kwaMqalo. Ongunyana kaShouted, kwakusithiwa Shouted ke xebizwe isitekethu sakhe apha ekuhlaleni all over kuba wayenentshawuto. Ongumnina wakatata omkhulu lo size endlini yakhe namhlanje. Na njengoba setshilo kumnina wakazi, wathi ke silapha ngabazukulwana, abazukulwana abane balapha emakhuzeni. Esibonile mama sibadibanise ngokwenene ukwenzela bakhe sibe nendumasi babe siqhela ukolusa umntana omnye ngexesha. Sabona uba ke ngoku kufika ixesha masiboluse bobane ngexesha elinye ukuze namanyanga bona babantwana bethu badibene sisamanyene ngola hlobo babesishiye ngalo amanyanga. Silapha ke ngale mina namhlanje kuba silapha ngaba bazukulwana besizukulwana sotata omkhulu nokhokho bethu. Kumnandi apha, andizuthi kubi apha emzini. Lo kuthiwa kwanjazotha umlilo, akothiwa mlilo apha. Akukho kwanjazotha umlilo apha ngoba besiteketswa nokuteketiswa thina ngootata zala bethu. Besithi xa besibiza molo katana, uqonda uba ufike ekhaya apha wamkelekile. Silapha ke sizama ukufundisa abantwana bethu ke umanyano ngokubadibanisa, babone uba simanyene singabazali nabo ke zabakhule bemanyene. And eyona nto iphambili nakulo mgidi abona abantu baphambili ngoonina babantwana kuba ngabazukulwana aba. Senzela ntoni? Sisithi mabaziphathele nje into yabo sizobakwazi ukubafundisa ngosisaphilayo, ngoba nathi sisondele wena kulaa ndawo kuyiwa kuyo kutshonwa kuyo. So kufuneke sithi sitshona sibe sibabonile, sabalungisa ii-mistakes apho banee-mistakes khona, ukuze sithi sisiya kulala ukuthula sibe siqinisekile sishiya ihlumelo elililo lasemakhuzeni.
kuyiyo ke laa nto bhutana ubone into yobana sibayekile nje sibayekele mababe phambili nangoku. Ndiqinisekile nawe ubizwe ngabo, khange ubizwe ngabantu abakhulu mos, uapproachwe ngabo kuba siyekele bona babe phambili. Sizofunda nathi nje basibadala izinto apha kubo. Sonwabile ke basonwabisile. Sizawuthi ke ngoku emveni kwalo msebenzi sihlale phantsi sihlole ke ngoku sithi sihlaba phaa naphaa. Ze nithi ke bantwana bethu in future nilungise phaa naphaa. Sizama ukwenza iunithi ibe luqilima kulo mzi wasemakhuzeni. Kumnandi wena apha sonwabile kulo mzi. Sonwabile asibazi omolokazana beminye imizi kodwa thina sithetha ngathi sonwabile apha. Sonwabile apha. Siyathandwa kunjanje apha. Sithandwa nangobawo zabo. Siyathandwa ngomazana. Kakuhle. Sithandwa ngodabawo. Injalo. Sithandwa mntasekhaya. Kusekhaya. Kusekhaya kuthi apha. Laa nto mntasekhaya kuthiwe unyana uphumile ucela ukuzalwa kulo ntombi. Nathi sizelwe sizokuzalwa apha. Sonwabile, sonwabe nyani. Sonwabe kakhulu asizuthi sonwabanga. Sonwabe asicingi nokucinga nokugoduka. Uyazi uba asiyicinga nto goduka. Asiyicinga angathi andipusha ndiba ndophuma emnyango yaqona ndixhathisile. Yaxhathisa ndithi undisaphi ndiphelele apha. Noma sendinyelwa ngentonga apha emqolo andiphumi. Uyaqonda? Tu. Ishuma kumnandi ke kumnandi mntana sekhaya kakhulu sonwabile ngale mina namhlanje. Sonwabile kakhulu. Sonwaye gqitha. Words of encouragement to the gents. Indoda ngezenzo. Indoda ngobuntu. Indoda yonke lonto buyenza ubuyikwekwe. Obabomi buphila phofu manditsho ngokubuyikwekwe. Ayisebubo ngokubo. Funeka kutshintshe izenzo. Kutshintshe ube nenhlonipho man. Yonke into yenza indoda ngesithozelo ngesidima. Ayihambi senza, ayihambi thetha. Ikuthula unyathela eke ntangam eke take over. Okay, qala ifamily ne umzi lona ngumzi ka Chief George Mqalo, utatomkhulu uMqobo. So ke ngoku izindlu zakhe ziye zadibana ke ngoku zidibene apha. It's uniting firstly the family yonke umzi ka tatomkhulu uGeorge Mqalo. Secondly sivuyisana nabantwana which is ke ngabazukulwana next generation elandelayo of bana benze i-transition from ubuntwana to being ke ngoku amadoda. Bazawukwazi ke ngoku ukuzimela bathini because they've now moved into a different stage yobudo bawungamadoda ngoku. Ndibacele man nabazali babanyamezela abantwana babangqwanqwade but babanyamezele lizwe lelinye bazawuphambuka phaa naphaa but if they keep roping them in babakhumbuza bana kaloku nanithe ndifuna uba ngamadoda. Ubudoda ke ngokububu budoda kukuqiqa, budoda kukucinga, putting your family first. Ungabi usenza yonke into leni ubhambule esitratweni. Yeah.
Ngatela kumphefumulo nakuya nakusakho khube kuya bakama Yemini lobusuku amahlale nyuka oba lomhlaba abawulengane qinisa kholwa komo okulandela inyaniso onoba mendiko owadikubeka yo akama Wakushwa undula tisindle na hiyo nekwekwezi kazi kutange kuhambe Pakama uba kwe Undula tisindle